Ata begoù-lipous, hirio em eus c'hoant bamiñ ma c'houvidi gant ur rekipe eeun ha liv ar cheuc'h warnañ. Hag evit se em eus digaset chifretez da Dangi. Ata chef, penaos eo an traoù? Mat a jeu, hag anez? Ya, mat ar jeu, met un tamm chalet on memes tra, rak pedet em eus mignoned da zont evit an apero, ha c'hoant em efe ober un efed bihan dezho. Aha. Fell ra dit kad un arvest kement hag ur rekipe, quoi. Bon, bah, chevretez doare Portugal neuze. Ya, hag an arvest? An arvest flammet evit Ah. ha e po da efed waouh. Ok. Petra zo en da rekipe? Chevretez, 'vel-just. Poazh int aze. Gwelloc'h 'vefe bet kri. Ret vo deomp diwall non pas poazhañ anezho betek re. N'eo ket mat mod all. N'eo ket mat mod all. Evit an hilienn kignen ha paprika mogedet, flammet evit gant ar c'hognak, hag war-lerc'h e vo kinklet an asied gant stragon. Bon, n'eo ket diaes. Pikachu. Hag un efed vo gant re? Ya. Allez. Kroget e vo gant Ar Ar pilon dit-te da bilat e-barzh Ok. ar c'hignen e penn kentañ, un tammig bin, ha war-lerc'h vo lakaet ar paprika mogedet. Qui c'est, Tom? Setu, bremañ vo lakaet ar paprika mogedet. Flastrañ, treiñ ha distreiñ. Disper eoul un tamm. Hop. Un tammig kognak nemetken. Hop. Hop là. Evit distanañ un tammig an toaz a zo e-barzh, quoi. Oh ya, mat eo. Ha bremañ vo lakaet war c'horre war ar chefretez. Hmm. Ah bah flastret eo mat, hein. Ya. Ya, ya. Forzh penaos e rin se gant an daouarn. Ok. Allez, ar pal zo lakaat un tammig e pep lec'h. Setu. Soñj eo mat eo tomm? Ma n'ouzon ket. Oh ya, tomm eo. Setu. Ha bremañ an arvest? Ha bremañ an arvest. Oh, ho, ho, ho. Un asied bremañ? Ah, mar evel-just, evel-just. Sell 'ta. Brav. Brav. Bon, Yann-Erl, dit e vo bremañ da flammañ. Dime. Ya, evel-just. Prenez. Lakaat a ran e-barzh da gentañ. Ya. Hag... Wow Oh, oh. Oh, Extra oh, oh. Ha neuze Barrek Barrek.